Uskrzydlone słowa. Jest w pewnym włoskim muzeum dzbanek z Afryki, 100 lat po zgonie Safony, wizerunkiem jej ozdobiony. Safo, czarna, złocista, wiśniowa i płowa, spoczywa z książką na kolanach, której wyraźny tytuł Uskrzydlone słowa, a niżej strofa, cienkim pędzlem malowana. Powietrzem tylko jest to, co tu piszę. Powietrzem, wiatrem, błękitem i ciszą, a jednak raduje tym próżnym błękitem serca i piersi powietrze niesyte.